Дорогие друзья, приглашаем вас в эту субботу, 4 марта, вот к памятнику хану Кенесары. Состоится встреча с кандидатами, депутатами парламента. Я Жаламбаев Марат, я Амангелди Жахин. Ал құрметті қазақ елі, бүгін мынау памятник Кенесары ханымыздың ескерткішінің жанына келіп отырмыз. Осы жерге сен бүгіні сағат 12-де 4-ші наурыз күні келіңіз, осы жерде көрсейік, танысайық, өзіміздің бағдарламаларымызбен таныстырайық. Әлгі өткен жолы айтқандай, Тоқаев келсін, Смайылов келсін, күлді депутат, министрлер бәрі келсін енді осы жерге. Сосын сіздерге де, біздерге де көрсетсін, өзінің жаңа Қазақстаны қай жерде екенін, тыңдайтын Қазақстаны қай жерде екенін осы жерге келсін. Құрметті сайлаушылар, келіңіз осы сенбі күні сағат 12-де мына жерге, міне Кенесары ескерткішінің жанына, ханымыздың жанына. Алға Қазақстан. Ждем вас всех, друзья. Приходите, задавайте вопросы, ознакомьтесь с нашей программой. Вот в это место. Вот я поворачиваюсь, видно Кенесары хану. Алга Казахстан. Алга Казахстан.